Buena gente, hoy terminamos ya de camellar, estamos bajando en la 13. ¿Qué tal el trabajo de hoy? ¿Qué tal el camellito? Estuvo bueno. Estuvo bueno. Bueno, se hizo algo bacano hoy, pendientes del resultado, lo vamos a estar lanzando en estos días con esta gente de Afro Sky. Así que, bueno, ¿qué tal? Excelente. Papi, ¿cómo estuvimos hoy? Excelente. Bueno, gente, ya saben que si quieren videos profesionales a otro level, estamos Arcos Films y también está por acá Canelón Visual. Así que, gente, por acá estaremos mostrándoles cositas buenas pendientes.